Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Toi yián tukka de añí cópnor hotá loiyóre ekkán kilip tulá giyé. Aijja ekkán cópnor hotá. Onora keén zano añí hoi no fari. Cópnot dekkí añí Allaye za deháiye. Hoitó saidde ki, Abu Ammar, Abu Ammaroré bon goijjé de Allar waste, Allar waste, Allar waste. Zetará naki bon goijjé, ítararé hoó de hondilla Arkanor zobinor mazé Abu Ammaroré fathái do. Fathái zodi no do de óite gile, 6 macor bútore Bangladecót beci kudurotir harhána ókkol solibó, yían dekkí. Te tálla hoóidde Allar waste, Allar waste, añár te zeto matta hoitó hoiyé, añí eto matta hoiyí, yían hoó dis tui gurúfor mazé, yían hoiyé, añí hoiyí, ebela Allahu alom, biccác goillé gorógoi, no goillé no gorógoi. Cópnor mazé dekkí añár uggúa maincé aiyóre cópnor mazé endilla hoór, gom bála manúic. Abu Ammaroré zinot dóijje, ze moidanot dóijje, e moidanor mazé asé, óde óde tarár mazé far gorai do, no do de gile dhoóñr ekkán kudurotir mosibot solibó, Bangladecor uore beci mani luksan óibo, beci só-sompottir luksan óibo. Endilla hoiyé, ebela añí zendilla dekkí endilla hoiyé, ó báiyain, onora de añáre honó kessú zodi añár biyaddi óile maf gorí di, Allar waste gail tail no diyó. Cópnot deikkó masí mazé yían añí hoói di. Kiyólla bekkún añárar koum, añárar kolmala bái. Honó kessú luksan óile de asé yían añárattú feth uribó de, yíanolla bóliyore añáre hoitó hoiyé de. Yían hoói diyó, en hoiyé né. Étalla de asé añí hoói di. Mac 6 macor bútore doilla bodoli ói zaiboi Bangladec, endilla hoiyé. Ebela onora buzí faro, hoilé hoógoi, no hoilé no hoógoi, añáre gela ekkán daitto diyé, daitto yían de asé añáre gurú hoói dito, yían gurú hiyór mazé hoiyí, Allar waste. Ibá óiye de añárar uggúa murubbi, toi ulamaye keram ibá. Toi ibá beca beci dinor hátere ham goré de, dinor hékmotot, din Islamor hékmotot asé de endilla uggúa murubbi. Ibá social mediar mazé añárar murubbi ibár abas beci hom faa za. E abas no de. Toóu aijja ekkán ibár zubanor kilif re faa giyé, diyé hañsor mazé añár uggúa murubbiye. Yíanolla bóliyore onora biccác goró ba no goró, yían onorar iktar. Te étolla bóliyore kilif fán diya giyé, yían hás goríyore, yían sóiyi saccáyi. Yían ibár hotá honódin misá hotá ói no fare, dúha hotá yó ói no fare. Ibáye ziyán sóiyi, ziyán háñsa, yíanoré social mediar mazé tulí dóijje de. Ehónor thaimor mazé fúna zar de Bangladecór mazé beca beci búsal ókkol zar hoódde yían fúna zar. Toi Bangladec añárar dhákor dec, ze honó thaimor mazé, hár thaimor mazé añára Bangladecór mazé sáhara loiyí de asé, ehóno házar házar añárar maa bóinain ókkol, murubbi ókkol, ulamaye keram ókkol Bangladecór zobinot asé. Toi zaga yíanor mazé, dec yíanor mazé ehón beca beci búsal ókkol zaiyóre endilla luksán ókkol, Bangladecór hókumot, fablik ókkolor uore luksán ókkol foóñser. Toi óito fare beca beci manúic ókkol, maa bóinain ókkol, Bangali, toi zan hárait fare yíanor mazé. Toi tarálla bóliyore ekka gorí añára bekkúne dua goríyum. Toi bekkúne dua goijjum. Toi Bangladecór mazé búsal zaiyóre beci beci gór duar ókkol báñgi zargói, rud gáñth ókkol faní ói zargói. Toi boóut zaga ókkol hál boni zargói de, endilla dehá zar bidiyó sáteya. Toi onora bekkúne dua goríba, musolmanor dec, musolman country, hár thaimor mazé añáráttu zaga yíanot zaiyóre sáhara ókkol luwa fore, añárar uore zulúm gorédde yían fisá aiyé de. Toi yíanor bisar añára Allar torfóttu faiyum, kintu musolman hásilotor uore añáráttu dua gorón asé, añára bekkúne ekka goríyore dua goijjum. Bangladecór tamam pablik ókkolólla bóliyore.